It's good to be here. It's wonderful to be here. It's good to be here. It's wonderful to be here. It's wonderful to be here. It's good to be here. It's wonderful to be here. It's good. It's wa. It's good. It's good. Good. It's wawa. It's good. It's wonderful. Thank you very much. Thank you very much. Ithe kanti ibandla isahleli i-week of prayer yethu it's almost coming to an end. But it's coming to an end and we are also welcoming the Sabbath. Ndithandile ngale ndlela enicule ngayo. Sizawuphakama ngoku ngeculo number 340, ne? Yes, yes, please. Iculo number 340. Ah, ngoma yam. Asithethe ngo-340. uYesu uyasindisa. Lord God, we thank you for the Sabbath. We thank you, Lord, that on the Sabbath you are a God that answers prayer. We thank you, Lord, not only for prayer but for answered prayer. Umuntu ome apha namhlanje is the result of an answered prayer. Umshumeli ukuze abe lapha namhlanje is the result of an answered prayer. As we carry on with this program, continue to answer our prayers. This is our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Yes. Ukhumbuza ubengekho okanye mhlawumbi ndimbawise. Sunday siqale sibuza umbuzo othi kusithini umbuzo waSunday? Wenza ntoni xa uphendulwe umthandazo wakho? So siqale sesithi sizawuphendula. But what's your response xa iphendulweyo? Yes. Sadlula kuleyo Monday. Sathi apho isono sithanda uba sininzi, kodwa igrace kaBaba uBabalo lusuke lubonakale lungaphayana kwesono. Uzama kuthiwa akho lethi nakuwe mani. Xa kuthandaza uBabalo kaThixo is enough for you. Sadlula apho kwathiwa apho sona sisoloko singabaleqwa. Yes. Leqwa yinqaba kaThixo. Sadlula apho izolo ne? Hayi khona ndijabule. Apho uzothi niyekele ntoni na? Uthandaza. Apho besibonakalisa uba sikhumbuza uba ithe kanti ngokwendlela esithandaza ngayo sesiyekile ukuthandaza nangona sithandaza. Izolo saboniswa ngoDavide when the life of prayer. Sizama ukubonakalisa ukuthi simele uba sineempilo zomthandazo. Phakamisa isifika sethu namhlanje. Khona la ngokuthi hambani makhaya inamba. Yona ka. Hambani maKrestu njengasemfazweni, inekrusa Yesu inikhokela. UKrestu umphathi unene. Iintshumayelo zethu ngenxa yexesha elingekhoyo. Ndixolisa uba ndiye ndalibekisa ixesha apha. Sizawuthabatha ke iiBhayibhile zethu mhlawumbe masike siphinde sithole intloko ngoba ndiyoyika ingxaki yam. Umkhonzi kaThixo apha ecaleni kwam undiofarisha amanzi. Xa ndisoyika ndiyakhohlela umoya. Once I'm anxious, andiyazi uba yenziwa yintoni, but that's what happens. Masithobe iintloko zethu ke xa sithandazayo. Bawethu sekhaya ezulwini, mdala wezinehlabathi, kwakhona emalanga nje ke sime mbukho bukaMoya Oyingcwele. Simenyiwe ke into zonke uba makabe phakathi kwethu xa sawufunda ilizwi lakho nento zonke. Ngithandazela uba makangabi nje phakathi kwethu, but makangene kwinhliziyo nganye, aqale ngeyam nento zonke. I plead in a special way, dear Father, please don't deny me this one. Please nento zonke, ngena kwinhliziyo nganye yomntu lapha. Ngaphandle koMoya Oyingcwele mninto zonke, into esayenza apha izawuba lilize. Yiyo loo nto ke mninto zonke ndicela, please Father, please mninto zonke, don't deny me this one, please. Because uMoya Oyingcwele yedwa that is able to work a work of transforming characters mninto zonke. Wanga mninto zonke ungangena phakathi kwethu uMoya Oyingcwele, so that our characters may be changed, so that mninto zonke after all is said and done, you may be known, you may be loved, you may be honored. No trace of I be seen. Lo mthandazo wam egameni likaYesu Kristu uMbusa bethu. Amen. Amen. Ndifunda ke ivesi, chapter 6 in the book of Nehemiah. Ndifunda uverse 3. Yenze kwakaloku nje. Sizawuzama ukuthatha nje izinto ezimbalwa kwezo bendicinga ndizawuziqaphula, just a few things so that I don't weary the saints. UNehemiah chapter 6 ivesi yona yesithathu. Ifundeka ngolu hlobo ke le verse. And I sent messengers unto them, saying, I am doing a great work, so that I cannot come down. Why should the work cease whilst I leave it and come down to you? Nkosi ke masikelele ufunda kwesilango lapha phakathi. Amen. Some of us bazawuyazi, abanye maybe might not know uba apha umkhonzi kaThixo uNehemiah ubizwa ngoSanballat and Company. Bathi masike sibe nentlanganiso mkhonzi kaThixo ukwenzela uba sike sibambule imicimbi ethile. Uyawuthi ke xa ubuya umva ufumanisa uba abaqalanga beza ngolu hlobo, abaqali kuthetha noNehemiah kunye noJuda ephela. Bebekhe bathetha ngaphambili. Kuqala baye bathi ntoni le yenzayo, because ibali xa ubuya umva eyona nto ndizazama ukuyithetha, ndizazama yile. Kukho umgca obhalwa ngu-Ellen G. White. Andizothetha ngokwakhiwa kwendonga, ndiyabona nina le nkonzo kule apha, andizuthetha ngezo ndonga, iyavakala. But ndifuna ukuthi kukhona umsebenzi wokwakha obaleke ukwakha ngaphezu kokwakha kwendonga. Xa ufunda kukho incwadi ekuthiwa ngu-Education, kukho umgcapha nje endifuna uzubambe, page 225. Ubhala amazwi lo mama athi, character building is the most important work ever entrusted to human beings, and never before was its diligent study as important as now. Umsebenzi wokwakhiwa kwezimilo ngaphezu kwemisebenzi yonke esinoba nayo awukho gqitha lokho. Ukuba makwakhiwe ntoni? Uthi ngaphezu kwamanye amaxesha bekhe kwabaleka uba sifunde. Ngomsebenzi wokwakha isimilo, alikho ixesha elibaluleke loo nto ngaphezu kwangoku. Mhlawumbe mandiyithethe into ethi even before siye phambili, bazalwane noodade, in case you have forgotten, sisemfazweni kunjalo nje idabi ngoku lishushu. Anabi iyavakala into endinixela yona, bandla likaThixo. Ndiyayiqonda wena zininzi izinto ezingabangela uba silibale ukuba njengoba sihamba ezi zihlato zalapha eMonti naseMdantsane nakwezi ndawo sihlala kuzo, kukho idabi eliliwayo. Ithi loo nto ke ngoku kufuneka sihlale sithe qwa, ngoba hleze sibe zii-victims zale mfazwe. Abantu abasiyayivana le nto. Xa ufunda ke ibali likaNehemaya, uyawufumanisa, ndizama ukusummarize as much as I can. Xa ufunda ibali likaNehemaya, uNehemaya uza emveni kokuba, okanye kusemveni kokuba abantwana bakwaSirayeli bethathwe basiwa eBhabheli. Siyakhumbula mos? Ufunda incwadi kaJeremiah chapter 25, uThixo uyayithetha phaa uba ngenxa abaninganimameli. And I want us to highlight something there before we pass. UThixo ngoSirayeli wayenenjongo. Injongo kaThixo ngoSirayeli yayikuba yena Thixo makaziwe zizizwe. Waza uThixo wambeka eKanani kwindawo estrategic ukwenzela uba i-influence kaSirayeli nokwaziwa kwaThixo yaziwe indawo zonke. Ngelishwa uSirayeli wasilela ukwenza loo nto. Wathi uThixo, ndizawudivayisa istrategy esahlukileyo, ngoba kuyacaca uba xa nihleli kumnandi kweli lizwe lobusi namasi, kunzima ukuba nizalisekise injongo yam ngani. Wathi uThixo ke ngoku ndizawuniyeka niye ekuthinjweni. Mhlawumbe mandiyithethe into ethi ngamanye amaxesha, bandla, xa unexesha ungayifunda kwi-Testimonies for the Church phaa kuvolume 5. Ngamanye amaxesha kukho izinto esingazithatheli ingqalelo, zide izinto zingabi mnandi. Umsebenzi that we fail to do in times of peace and prosperity, kuzawunyanzeleka mhlawumbe siwenze under the most forbidding circumstances. UThixo wenza loo nto, waqonda kumnandi ngoku, mandibenze isibane, but ukuze babe sisibane mabave intlungu. Bahlale eBhabheli for 70 years. Ngoku i-70 years iphelile. Abanye, because uba siyayifunda mos iBhayibhile, sawufumanisa uba ngencwadi kaEzra chapter 1 baye kuye kwakhutshwa isigidimi soba ningagoduka ngoku, iphelile intoni i-70 years. Saphinde saphuma nesesibini. Uyawufumanisa into ebuhlungu ke phaa. Hayi, ndiyagqitha kule, andithethi ngayo. Uyawufumana into ebuhlungu. Kwathiwa xa kuphunywa kwakhangelwa lwabebingelela, kwafunyanwa noba bembi. Kuthiwa magoduka. Bebexelelwa uba njengoba nihleli apha eBhabhileni, ze nihlale noko, niyazi uba likhona ixesha lokutheni. Nangona bebexelelwe kuchapter 29 uba zepalithini nitshate, nithandazele elaa lizwe, kodwa ningabozi bantu baseBhabhileni. Unfortunately, kwabakho abantu zazinza iinyawo zabo balibala ukuba bangabahamba eBhabhileni. To an extent, xa kusithiwa goduka, sesinencwadi kaEstere nje, kungenxa yabantu bekuthiwe mabagoduka, bagoduka. Ngoba sekumnandi, bakhe izindlu phi? Ndiyagqitha nakule ndawo. Mhlawumbi, yazi xa ufunda iBhayibhile, ufunda incwadi yeHebrews ibalisa ngoAbraham. I think nguverse athi verse 9, dwell, le ndawo ndiyifunayo, dwelling in tabernacles with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. And here is what I'm gathering from this. Xa ubona uAbraham, ndikumhambi apha, engekawuvuli umlomo uAbraham, njengendlela ahleli ngayo, uyakwazi ukwakha i-conclusion ukuba lona, this land is not his home. He is just passing by. Ngelishwa, ndithe ndiyafika mosele. Nangoku, Abanye bethu noba kungathiwa masizishiye izinto ezizawuba nengxaki, kuzawuba nzima, ngoba uyayibona nawe le nto. Everything, andithethi ngendlu, ndithetha about everything concerning lifestyle, uba ithi, "I am permanent in this place." Okay, bendigqitha mos kuloo ndawo kwakufanele uba makuphunywe, baphuma, baphumayo. Sifumana ke imbali xa ufunda incwadi kaNehemaya apha kuchapter 1. Chapter 1 kufika uNehemaya, ushiyekile naye phi? EBhabheli. Ithi imbali uNehemaya lo ngumntu ozalelwe phi? In exile. Wanikwa umsebenzi pha. Xa ndiwujonga lo msebenzi, yangathi ngumsebenzi ongenamsebenzi, umsebenzi kuthiwa ngumngcamli ngesiXhosa, a cupbearer. Kwathiwa wena Nehemaya uzawuba yintoni? Uzawuba yi-cupbearer. Xa ujongile lo msebenzi, ngumsebenzi ongenani, ngoba kuthiwa umsebenzi wakho uNehemaya wawusimple. Phambi kokuba ukumkani atye ukutya, kufuneka wena Nehemaya ukujonge, ukulolonge, uze ukuthini? Ukutaste, ukwenzela uba ukuba kuyabulala, kuqale kubulale bantu. Alungise ukutya. Uyabona le nto ingathi ngumsebenzi ongathi awunamsebenzi, kodwa umkhonzi kathi, there's a lesson there for young people. Umkhonzi kaThixo wathi, "If my lot kobubomi kukuba mandilungise ukutya kakumkani, mandikulungise in such a way ukuba kungakhangelwa apha elizweni anyone else ongakwazi ukwenza umsebenzi wokungcamla akanokufunyanwa ngaphandle kwam." Angabe iyavakala nto bazalwane? Le nto ingumKrestu kufuneka uzinikele nokuba umsebenzi owunikiweyo unjani. Xa ufunda ke ibali, uzawufumanisa uba ngenxa yoba le ndoda yayi-faithful kulo msebenzi, ukumkani recognized it, wayiqonda, wade wane-confidence kuyo. Who's going to have confidence kuwe? Ngoba nalincinci uyinikwayo awuyenzi, you do it half-hearted. Andiyazi noba ndithetha, niyayiva le nto nditshoyo. So before sikhale uba we want i-responsibility ezinkulu, maske sikubone kule responsibility incinci, faithfully doing it. Anakuyavakala, bandla likaThixo? Asikwazi ukukunika i-responsibility enkulu ngoba kwale incinci, siza kuthemba njani ukukunika enkulu? Wayenza umkhonzi kaThixo le nto, kwafumana imessage. Xa ufuna uvesi 1 to 4, kwafika imessage esuka emva ekhaya. Chapter 1, mhlawumbi ndifunde nje iindawo ezimbalwa kuNehemaya. Verse 2: "That Hanani, one of my brethren, came here, and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem." There is something uNehemiah, nangona eseBhabhiloni, ingqondo yakhe izaliswe yintoni? The first thing he asked xa kufika ezi visitors, kwenzeka ntoni phi? IYerusalem ithe qatha phi? Nangona kude nekhaya, into ayibuza nakundi ke ndibuza, yazi, you can meet a Christian kwezi ntsuku, soze uve nenye into encokola ngeYerusalem. It is possible to meet a Christian, nincokole nomkhonzi kaThixo, niyancokola nge-EFF, ningancokola nge-load shedding. By the time you leave the Christian brother, you are even more stressed than you were before. Akukho nomnqongolo wethi kunzima, umkhonzi kaThixo komile. Mhlawumbi into ebangela loo nto is the book of Psalms chapter 1: "Blessed is the man who walketh not in the counsel." But verse 3. His delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. He is like a tree planted by the rivers of waters. His fruit also shall not wither. Into abangela basome nko asilichithi ixesha elizwini likaBaba. Uthi xa befika abantu kuNehemiah, ababuze kwenzeka ntoni emva ekhaya. Balulekile loo nto. Let me leave what I wanted to say. And they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. The wall of Jerusalem is also broken down, and the gates thereof are burned with fire. Uthakuweva uNehemiya lamazwi wokuba emva ekhaya iindonga zeJerusalem ziphantsi, wenza ntoni? He went. Maybe let me ask a question. Ndiyagqitha nakule ndawo. Uyothi xa ufunda incwadi kaEzekiel chapter 9, ufumanisa uba abantu who will be sealed in the last days are those who sigh and moan for the abominations that are done in Israel. When was the last time, like somewhere, you spent a night moaning, fasting, and praying for a brother or for God's church that is in trouble? When was the last time? Somewhere, he spent the whole night fasting and praying for a king. When then it pierced his heart. Walila umkhonzi kaThixo ngokuba akukho kuhle endaweni kaThixo. Ingaba wena ikuphatha kakubi okanye kamnandi? Especially for young people, uba enkonzweni akukho nento esiyifunayo, go elsewhere. Andithi? Andiyaphosisana okanye ndithetha izinto ezingekhoyo? There is a statement, maybe let me share it now. I thought I was going to share it later. Maybe I'm going to repeat when I get into that point. Andizuba mntu ndingabi nawari. Ezinye izinto andizuba sazithethe benzazithethe ndingabi nawari. Ellen White unamazwi athi, I'm talking to young people. Unamazwi athi, when the religion, testimonies, I think for the church, volume 5, I think about 137, 136 to 137. Unamazwi phalo mama athi, when the religion of Christ is most despised, when his law is most held in contempt, then, yabona religion kaYesu iyahlekiswa ngayo. What should be our response thina njengabantu abatsha? Uthi then should our zeal be the warmest, and our courage and firmness the most unflinching, to fight the battles of the Lord when the majority forsake us. And then this will be our test. Majority, are you going to now? At that time, we should gather warmth from the coldness of others. Rather than complaining, it means that it is possible to gather warmth from the coldness of others. Courage from their cowardice, loyalty from their treason. Incwadi kaNehemiah xa uyifunda yonke, if you were to summarize, and here is the point, abantu abambalwa, kubalulwa nje amadoda ambalwa, ngabalulwa uEzra noNehemiah, because incwadi kaEzra noNehemiah, at some point it was one book. It was Jerome who separated them into two books. And so you will see the theme in the two books is one, and the theme is abantu abambalwa who are sincere, who are faithful, can do much more than a majority. uThixo ulindele nje abantu abambalwa. That is the thing that you find in the book of Nehemiah. uThixo nje abantu babe Bembalwa abazinikeleyo, and they are they might not know everything there is to know, but they are sincere and they are faithful to what they know. UThixo uyakwazi ubasebenzisa abantu abadala ngaphezu kwakwesininzi to accomplish great work, such that ekugqibeleni, okay, uNehemiya emveni kobe verse isigidimi simphatha kabuhlungu. Xa ufunda from verse 5 up to the last verse, verse 11, kuthiwa umkhonzi kaThixo wenza le nto singayenziyo namhlanje. He went on his knees and prayed. Mhlawumbe ndim ndodwa namava, andikhe nanomnye umhlobo wam sakhe sane-decision yoba mkhonzi kaThixo, bakhonzi bakaThixo, apha iindaba ezimbi asizixoxi ezingomnye umntu unless siza kuzithandazela. Uba sizuzithandazela, suza nazo iindaba ezimbi. But you know what happened? Umkhozi kaThixo xa ketshiswa ngumkhozi, bazalwane, khona into endifuna sithandaze ngayo. But when uNehemiya weva ezi ndaba ezibuhlungu, wenza ntoni umkhozi kaThixo? He wept, yes, but it did not end in weeping. He recognized where the power is. Iingelosi ziyasijonga zithi ngabantu abanjani. What kind of people are these? When they have access to the storehouse of heaven, ngomthandazo, how little, iingelosi ziyamangaliswa how little we pray. Sibhizi bazalwane. Into ebangela loo nto, xa ufunda uthi u-E.M. Bound xa ebalisa ngoMartin Luther, yabona uMartin Luther the Reform, uthi indoda kaThixo ine ithi, hey madoda, namhlanje ndizawuba busy. I'm going to be busy ekuseni xa bevuka. Namhlanje ndizawuba busy kakhulu to an extent that andizukwazi ukuyiqala le mini without having 3 hours of prayer. Mandiphi? Imini izawuba njani? So andizukwazi ukuyiqala ndingaqalanga ngantoni? Thina i-vice versa mos. Imini xa izawuba busy, umthandazo ukuthandazo sekusemotweni. Okanye ndifunda lonke iBhayibhile. You can trace the life kaYesu. Amandla esiwabona emini was because of the morning that was spent kunye noba unyana kaThixo needed time to pray. How much more? You know what Jesus says? Ngabantu bani naba? So Nehemiah knew the source of power and strength. Wayaphi? Emadolweni. Before you tell anyone about your problems, uke wazincokolela uThixo. Ndithetha kakubi? Andithi abantu subancokola, but before ubancokolela abantu, uke wancokola noThixo. Ngoba emveni koko, uyawuthi xa ufunda uchapter 2, uNehemiya ucaba le nto iyamsinda umkhozi kaThixo, uya as a cupbearer, kuthiwa icupbearer kwangafunekanga iqumbe, ngoba iyakrokrisa icupbearer equmbileyo. Mhlawumbe likhona idliso elikhoyo. Umkhozi kaThixo akatyhileki kangangoba into yokuqumba uyicupbearer it qualified you uba mawubulawe, ngoba waziwa eliyelenqe uphekayo njengokuqumba. But uthe nangona ubuso bakhe bungebuhle, but because the king knew the faithfulness. Animanje ngifanele. Nangeli xesha sebungasatyhilekanga ubuso, wabuza mkhonzi kaThixo endaweni yobathi mayibulawe le nto, mkhonzi kaThixo ikhona le nto ingakuphathanga kakuhle. But listen, uba yayindim, once abuze, ndandiza kuthetha immediately. But listen to the text, chapter 2, verse 4. Uyathetha kwabayi, kwenzeka oku noku. And then the king asked a question in verse 4. Then the king said unto me, for what doest thou make request? Ufuna ntoni? Uba yayindim ndifuna ukuhamba ndothini? But listen to the text. So I prayed to the God of heaven. Before giving an answer of what he wants, he first talks to God. In case, because there's something that prayer does. It makes your thoughts in harmony with thoughts God. You have access to the corridors of God's mind. And now here you got that. Wathi umkhonzi kaThixo phambi koba ndize necebo okanye ndize nesisombululo mandikhe ndincoko. Xa ufunda u-Ellen G. White commenting about this, akazange aguqe. Uthe nje ngoba emamele wenyusa umthandazo wathetha noThixo. Has prayer become njengomphefumlo? Into yokuncokola noThixo. In the past week, the family yam besifuna ngo-Enoch umkhonzi kaThixo, indoda okuthiwa yayincokola noThixo, yancokola noThixo, yancokola noThixo, yancokola, yancokola. Amen. Xa ingena ezulwini, there was no transition. Azange uThixo, hey, kwenzeka ntoni ngobani apha? From i-conversation yakhe before, yala 300 years. Xa ifika kwi-portals and then kwathiwa apha critic, uthe xa eya kwelaa cala, wasuke wadibanisa ubuso nezinto bezinkokolo, akho nto imothusayo, uqhelene nokuncokola nee-angels noThixo. Abanye bethu singothuka, and then because asiziniki ithuba lokuncokola nabanye. Thetha ukuncokola. Emveni koko uyaphendula kuverse 5. Ukuba kunokwenzeka mani, ndicela ukuhamba ndiyolungisa ntoni? Indonga. Ngoba kuthiwa indonga zitheni? Ziwile. Phantse ndathetha enye into mandiyiyeke. uNehemiya uyafika kuverse 9. And then verse 12, he does something interesting. After 3 days, uyasuka ahambe ayokwenza i-inspection. Ithi iBhayibhile xa ufunda ezaa verses, akaxelelanga noba bemnye umntu. And there's a lesson we can learn from that. Before azise lo mcimbi kwabanye abantu, he actually looks at what? When you read the book of Luke chapter 14, uYesu wenza umzekeliso phaa. Uthi ngubani okhe athi ezakwakha indlu angahlali, and this is the mistake of most Christians. We do not count the cost. Abanye bethu sifuna uba ngamaKrestu, but we do not know what that costs. Niyayivana le nto ndithethayo bantu? So uNehemiah, before ayoyibeka ebantwini le nto, he went alone. Ithi iBhayibhile, he went at night. Wajonga umonakalo ungakanani. Emveni koko wazise ebantwini uba madoda, nangoku kwalapha enkonzweni bathi ayinokwazi ukwenzeka le nto. Because there are always gainsayers, even amongst the faithful. Abo kucinga bazali. Uxolo bazali. One of izinto that discourages young people, one, ngabantu abadala. Ndithe uxolo le. Ngelishwa. Nam ndimdala noko ngoku, noko. Ngelishwa. Ndiyasifaka ke nam. We do not encourage. This is a general statement, of course. There may be exceptions. Ngelishwa asi-encourage i-seriousness kuThixo ebantwini abatsha. And I'm going to explain what I mean. If kukho umntu omtsha obonakalisa ukuzinikela kuKrestu at a young age, sibamba amazinyo sabantu abadala. Side simbize ukuba uyambona ubani wayekade nje naye, and we quote references. You know what that says to young people? You cannot ourselves fully to Christ. Now we wonder why young people are half-hearted. Abantu abatsha ke, unfortunately, ngabantu aba-sincere and honest, abazufana nathi. Ukuba, because when was the last time kusithiwa masithandazele lo mzalwane uyamthanda uYesu? Uyazi uba abantu bathandazelayo ngabaphi? Once umzalwane ayosela utywala, siyamthandazela, andithi makangathandazela. But you know what it creates in the minds of young people? Ukuze ubaluleke, umentionwe nasemthandazweni enkonzweni, kubhetele usele utywala kuba bube serious ngoKrestu. So we sow, we reap. When we reap, we cry. Aba bantwana kutheni bengekho serious ngenkolo? Remember, young people bane-energy, but they don't have experience. Thina sine-experience, asinayo intoni? Endaweni yoba abantwana abanye, okay, mandiyeke le nto, ndizathetha kakubi nabantu abakhulu, ndiyanithanda. Endaweni yokuba sisebenze, because they actually, this is zeal. Endaweni yoba sicime i-zeal, can't we guide these young people? The better way yokuchannela le energy yakho, rather do it this way. The reason I am saying that, it is elders of the church that discouraged Nehemiah when he was trying to build the walls of the church. But unfortunately, Nehemiah was a soldier. And Nehemiah wayewuqonda umcimbi wokuba yimfazwe le. Anabanye ayivana. Le nto yokwakha iindonga yinto esenziwa because kusedabini. Because iindonga zithi symbolical. Xa abantwana bakwaThixo behlele esixekweni esingenandonga, number one, they become a mockery. Number two, ithi le nto basisisulu sayo nantoni na ingakwazi ukuyongena iyobafumana. Hence Nehemiah wabona uba kubalulekile uba iindonga mazithweni. Yaqondwa nasentshaba, eyi, le nto kwakho kwendonga le izawusichaza. Wafika uSenebhalathi, siyakhumbula mos when he came the second time. Uthi ezi ndonga nizakhayo nempungutye, uba ingazigila nje zingatsho ziyothini? Zingayowa. And here is the lesson. Ukuba uyawuthi uze wenze into erayithi, ucinga uba uyoqhwetyelwa nguwe ngumntu wonke, chitha utyile. There's a poem that I love, Alone. I think that is the title of the poem, Alone. It says it is human to stand with the crowd, but it is divine to stand alone. It is man-like to follow the people, and flow with the tide, but it is God-like to follow a principle and stem the tide. It is human to sacrifice conscience at the altar of social fashions and religious fashions, but it is divine to sacrifice both at the altar of truth and duty. Ngoba abe nombhali wale poem unendawo ethi Noah built and voyaged alone. His neighbors laughed at his strangeness and they perished in style. Daniel prayed and dined alone. Elijah sacrificed and worshipped alone. Wena uzawulinda umkhambathi, soze uyenze. Andabe iyavakala nale nto? So uNehemiah wayiqonda. So the reason I am saying this, when you try to do what is right, don't think that everyone is going to clap. In the case of Nehemiah, we learn a lesson yokuba not everyone said, hey, le nto uyenzayo injani? Intle. But before he did it, wakonsulta abantu. Andimane ndiyibona nale sequence. Before naye ayenze, wakonsulta abantu. UThixo. Emveni koko umkhonzi kaThixo wayithini? Ukuba mandiphinde le nto, ukuba laa poem uAlone unendawo ethi the church of Moses, they praised Abraham while they persecuted Moses. Listen to the sequence. And the church of the kings praised Moses while they persecuted the prophets. And the church of Caiaphas praised the prophets while they persecuted the Savior. And the church of the Middle Ages or Dark Ages, they praised the Savior while they persecuted the martyrs. Unfortunately, even the church of today, we praise the martyrs, we praise Moses, we praise Abraham. But once you become resolute in following Christ even today, you become a subject of mockery. So Nehemiah inspects the walls, and his appeal is rejected from verse 17 to 20 in chapter 2. But Nehemiah, he does something. He identifies abantu abavumayo ukwakha and he divides them into groups. Kubalulekile ubazi abantu abazakuncedisa in what you are going to do. If even in the work of character building, there are people okufuneka uhambe kude kunabo. Sure. There are people kufuneka uhambe kude kunabo because every time uhleli nabo, there are certain character traits abazivuselelayo uthi uzama ukuzibaleka bazibase. When I tried to stop trying drugs many years ago, kwanyanzeleka abahlobo bam endibathandayo ndibayeke. I was not a Christian. Because that i-decision yoba ndiyayeka utshaya ngoku ndayenza. But ndafumanisa uba qho ndihleli nabo ndizibona senditshayile. Ndithi kanene bendithe andizutshaya. Senditheni? Sendiqhunyiwe. Kungona ndikhumbula uba kanene ndizuthini. Then I made a decision, and I want to submit the same. Kukho abantu that you need to identify uba ubani. Mhlawumbi akekho rongo, qha once sidibane ukhona umkhubo. As well, you should identify abantu that are encouraged as traits kwi-character yakho ezigood. And associate nabantu abaneyivana le nto. Thina sifuna ubuild character. That's why ukuba unengxaki yosela utywala suya ebhaleni. Uthi andizusela ndizawusela ijusi. Phofu noba unayo suya ebhaleni. So Nehemiah, he identified these groups. Wathi nina nizakwakha ukusuka apha. He was very strategic. There's a lot we can say about chapter 3, how he went about building. Yeah. If you are going to build, you need to be very strategic. We don't have time for the strategy. What divided? I think it was 42 groups. According to their abilities, ezinye distances zinde, ezinye distances zimfutshane. Azilingani. Xa kusakhiwa, akusithiwa sonke apha enkonzweni we're going to do the same thing. No, it does not work like that. Uyesu gave us different talents for a purpose. Ake sifuna uba ngabashumayeli sonke. Sifuna uba zimvumi sonke. Okay. And then there were attempts by Sanballat to try and stop this work. And here is what I want to say. Bazalwane, uSathane knows once we embark kumsebenzi wokwakhiwa kwezindlu, kukho imiphefumulo azaphulukana nayo ngonaphakade. Xa ufunda phaa, I think ngu-Adventist Home, kunendawo phaa athi laa mama, xa uSathane ebona uba nali ixhoba lam, ingathi icinga ukuthatha isigqibo for uYesu. Uthi into eyenzekayo uthumela a reinforcement of demons ukuba mazize zikujikeleze. Have you heard that? Nanku umntu kaThixo ulapha phakathi funeka enze isigqibo. Yikho uthi vele bengathi kudala, have you made a decision khona into ethile ngoba ndiyayiyeka ndiyohlukana nayo? Kuvele benzima nangaphezu koba kwakhe kwanzima, because kaloku awulwi nanyama nagazi. Thina we just see the circumstances around us and we think that is all there is. Le imfazwe ayonyama nagazi. Kulwela umphefumlo wakho is the subject. Yeyona nto ijongiweyo, uyawumkela phi naphakathi. Kuthiwa biza naku, uthi kuthiwa uyoyika, those are the words asebenzisayo. Uyoyika naku ndizawuphulukana nexhoba. Abize laa reinforcement edemons ikujikeleze bemnyama. Uthi ngelo xesha ezulwini iihadi zibekwe ecaleni, kujongwe emhlabeni uzakwenza isigqibo esithini umntanathi. Kujongwe kuwe apha uba nantsi itshansi. Uthi zibekwe ecaleni kujongwe. Ubeka iiscenario zimbini. Number one, ukuba kwenzekile kuthi kanti wenza isigqibo esilungileyo, uThixo uthumela iingelosi zakhe and they push back, kufike ukukhanya. Ngoku bekungathi kumnyama. That is why for every resistance against sin, uThixo ukunika amandla to resist more. Niyayibona le science? If you want to resist sin, as much, the more you resist, the more uThixo akunika ntoni? Amandla okwazi ukuthini? The reverse ke nayo inyani. The scenario yesibini yeyokuba uba kwenzekile umkhosi kaThixo enze isigqibo esingalunganga. Andinawo ke lo mbono apha engqondweni yam, kodwa kuthi ingelosi ezulwini they cry, they weep. Kodwa kuthiwa uThixo athumele iingelosi zakhe uba zikhe zizibuyise umva kancinci until unikwe itshansi. Ngoba emveni kokuba uSathane esiwisile ufuna ukusibulala vele vele, so that our destiny is sealed. That is why the issue of trifling with sin is a serious issue. Emveni kokuba wonile uSathane sekelapho ufuna ukwenza sure uyafa ungekaguquki, ungekanikwe ithuba, fika uThixo apushe back those angels uze unikwe until the time uphinde unikwe enye light wenze isigqibo esibhetele, ngoba eyona nto izondeleleyo similo esifana nesakhristu. So bayazama pha. I'm not going to go to chapter 4, and then in chapter 5 uNehemiah uyabona ukuthi hayi ngokumsebenzi wendonga uright, makhe kulungiswe abantu, kukho abantu abaqhathanayo apha enkonzweni kaThixo, kukho abantu abathini abaqhathanayo. Wathi na xa kusakhiwa indonga nabantu mabokhiwe, ukwenzela njengoba kwakhiwa indonga kungabikho indonga zodwa kanti abantu abekho. As we build the walls, let us build the people as well. Because it is very possible uba zakhiwe iindonga zibe ntle ngathi zalenkonzo, kanti ngaphakathi abantu azakhiwanga izibini. And then in chapter 6, but ndifundile chapter 6 verse 3. UNehemiya njengoba esenza lo msebenzi, and this is the point emveni koko ndizawuhlala phantsi, mhlawumbe ndawufunda nje uverse 15. Maybe mandimfunde ngoku ndizohlala phantsi kakhe. So the wall was finished. Ekugqibeleni iindonga zathwana. Eyona ndawo imnandi kum yile yokugqibela. In 25th day of the month, Elul, in 52 days. 52 days, the whole city walls were built. One man who had a vision, from about 537, oko kusakhiwa apha, kude bele xesha oko BC, oko kuzanywa kwathiwani. But this man, kuba, remember, faithful, sincere, he had a vision, he did it in 52 days. And akayenzi ngamandla kabantu, as you read to chapter 6. Uthi nguThixo okwazile ukumnceda benze ntoni. I do not know what you want to build. But if you are building alone, ithi iBhayibhile bafumaneka besithini, besaphuka. You will try to build and build But in chapter 6 verse 3, when you are building, mayingabikho enye into ethatha i-attention yakho. Okay. Ingxaki yethu, we want to build and do other things as well. Yes. Nivile le nto enditsho? Xa ubuilda, builda. UYesu ude athe, ndirhalela ukunenzela umzekelo. Uthi uYesu, qha ndinganenzela ngobani? Umntu that has a single purpose in mind. Ajonge amaKrestu around in the book of Luke, afumanise uba chapter 16, afumanise awekho umKrestu endinonenzela umzekelo ngaye. Wathi jonga, kukho utsotsi. Kufuneka nibe single-minded njengotsotsi. Okay. Yeah, when you have time, uzifunde laa tsotsi. Iyeba laa chap. Emveni koba ibhaqiwe laa chap ibiyeba, ayiyeki kuba iyeba ngose ibhaqiwe. Kuba ibhaqiwe iyathini? Ade athi uYesu, how I wish the children of light were as wise as the children of darkness. Andifunde. UYesu uthi, phaa endlini, laa family yam, kukho amadoda phaa. Awabusela utywala sundifundekele. Awenzi ngathi. Hayi, eziya ziyasela. Uba zifikile nge-16 kaDisemba suka eRhawutini, kuyawuze kube yi-6. Soze uzibone zisowuba. Azinamini. Ziyafika nje zilale. Ukuphaphama kwazo ngo-3 emalanga. Yasuka. Bezifika ekuseni mos. Uphaphama kwazo ngo-3 ziyayazi uba masiyephi. Ngelishwa amaKrestu wona amanye afuna usela aphinde akhonze. Uthi uYesu ngase nibe ne-single mindedness njengamaxhiba. Amanxila xa wexila ayancila qha kawayiqhubile. So when you are building, bazalwane, if you are building, don't let anything, because apha uyabizwa, sometimes the invitation itsho kamnandi. Ithi zaba mkhonzi kaThixo sike sizokuncokola. Ithi jonga mkhonzi kaThixo, ukuba le nto ayinanto kwenza nokubuilda, I am not coming. I cannot come down. I refuse to be involved in anything but building. Ye man, ndinixelele, there's a lot of interesting things, especially as probation is closing. There are many interesting things. Those things are to keep you away from building. Uthi kutheni singathandazi kangaka? Okay, mandibuze okokugqibela. When was the last time you had an all-night prayer as a church? Hayi, ndiyabuza nje. When was the last time? We said as a church we're going to pray. Sizawuthini? Sizawuthandaza. Sizawuthandaza and do nothing else but pray. And that is an indication. If you are building, let nothing else take you away from the work of building. Le ndoda ithi madoda, nokuba i-invitation iza nabantu, we are not coming. It doesn't matter how eloquently it is put, we are not coming. Umsebenzi, uthi, you know what is the most important work ever entrusted to human beings? 225 education. What is the most important work ever entrusted to human beings? Character building. And never before was its diligent study as important as now. So if kukho noba yintoni, even if it's a program, if it has nothing to do with character building, I am not coming. It may be nice. It may have nice philosophers and intellectuals, and there may be intellectual gymnastics and theological whatever. But if I nando kwenza nokwakhiwa kwesimilo, I cannot come down. So that was the mindset kaNehemiah. Kuyo yonke into ayenzayo, he knew what his purpose are. And the challenge yethu, asiyazi noba silapha for what. We do not know why you are here. And once ungayazi purpose yakho, I am telling you, you're going to abuse yourself. And you're going to misuse yourself. It is by design, that's how it works. Once you do not know, because purpose informs actions. last thing, when Nehemiah prayed, he acted in his prayer. Some of us pray and do nothing. When you read Step to Christ, page 101, he who prays and does nothing will soon cease to pray. When you read Desire of Ages 535, divine power is not summoned to do what human power can do. Uba umqondi uzofunda incwadi kaJoshua chapter 7, umkhonzi kaThixo phaa uyakuthandaza, yafika i-angel yathi, ndoda phakama, awuzuthandaza, le ayoyawuthandazo ifuna wena. Yanga inkosi inganisikelela inixhasa as we'll read the story again sikaNehemiah ngokuKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Sibulele ngalamazwi afuna umdala wethu. Bekuthiwa ikhona special item ukuvala inkonzo yethu, sicela amaqela ize ngaphambili.